Чөмчөөн эттэнниим, көрүбүөттүү харахтаныым, биитим тардыытынан билэр идэлэнниим. Сүүрбэһис үйэ биир дьикти көстүүтэ айылҕа таайыллыбатах таабырына улуу ойууттартан бүтэһигинэн орто дойдуттан сүппүт киһинэн Никон Алексеевич Васильев Ньыыкан ойуун буолар. Бу аатырбыт улуу эмчит Никон Алексеевич Васильев Ньыыкан кырдьаҕас тыыннааҕар уһуллан хаалбыт олус кэмчи, сэдэх каадырдарын көрөҕүт. Өр кэмҥэ ойууннааһыны, дьикти дьарыктаах дьону бобуу, хаайыы баара. Ол иһин оччолорго Ньыыкан туһунан улаханнык кэпсэммэтэҕэ, ханна да бэчээттэммэтэҕэ. Старик Никон, так называет его вся Якутия, не шаманит уже много лет, но свою лечебную практику не бросил. Он по-прежнему хорошо разбирается в шаманской космогонии, но лечит сейчас, не прибегая к обряду заклинания духов. Бу Латвия кинооператора, режиссер-документалист Андрис Слапинш 1982 сыллаахха Саха сиригэр кэлэ сылдьан Сибиир норуоттарыгар ойууннааһын туһунан устубут биэриититтэн быһа тардыы. Билигин бу историческай, этнографическай суолталаах матырыйаал буолла. Сүүрбэһис үйэ сүдү кыахтаах, айылҕаттан бэриллибит, таайыллыбатах дьикти дьоҕурдаах Ньыыкан кырдьаҕас билбитэ-көрбүтэ элбэҕэ, эмтиир ньымата арааһа, айылҕаны, үүнээйини билэрэ элбэх киһини сөхтөрбүтэ, абылаабыта да, дьулаппыта да. Ньыыкан кырдьаҕас наһаа былыргы киһи буолбатах. Кини 104 хаарыгар үктэнэн баран 1984 сыллаахха өлбүтэ. Онон киниэхэ илэ эмтэммит, кинини кытта илэ алтыспыт тыыннаах туоһулар элбэхтэр. Никон Алексеевич Васильев 1979 сыллаахха Үөһээ Бүлүү улууһун Боотулуутугар төрөөбүт. Кини олох эдэригэр ыйааҕа быата тардан буолуо, айанньыт дьону батыһан тус хоту түһүммүтэ үһү. Онно хоту сир араас омуктарын тэҥэ Хабаровскай, Красноярскай кыраай сахаларыгар кытта тиийэ сылдьыбыттаах. Бу тухары элбэҕи билэн-көрөн, араас үгэстэри үөрэтэн, билсибит, эҥэрдэспит дьонун ааҕан сиппэккин. Ити кини бу хоту сылдьан кини ордук үөрэммит. Хоту ити буоманнан Верхоянскайынан иҥэ сылдьан. Бэйэтин баҕатынан онно табаарыстардаан өссө икки оҕолоох буолуохтаах киэҥ күөл диэҥҥэ. Хоту сылдьан икки тоҥус ойуунун кытта доҕордоспутун кэлин Никон үһү-тамах курдук этэн ааспыттааҕа. Кини онно уһуйуллан этигэр-хааныгар былыргы тоҥус ойуунун эмэгэтэ иҥпит киһитэ диэн кэпсэнэр. Онтон ыла сыыйа бэйэтэ эрэ билэр ньымаларынан дьону эмтээн барбыт эбит. Этот мальчик, как и его брат, слеп от рождения. После нескольких месяцев лечения у Никона он начал различать свет и контуры предметов. Ньыыкан көрөр киһитин таҥаһын уһултарбакка, тэйиччиттэн эбэтэр илиитин тарбаҕын тутан олорон ис ыарыытын уонна туохтан ыалдьыбытын эндэппэккэ этэрэ. Сорохтор итэҕэйбэккэ дойдуларыгар тиийэн эрэнгиэнинэн бигэргэттэхтэринэ, оҕонньор өттүттэн сыыһыы тахсыбат этэ. Бүлүү улууһун Бөтүҥ олохтооҕо Ирина Петровна Прокопьева Никоҥҥа түөртэ эмтэнэ сылдьыбыта. Билиҥҥэ диэри ол көрсүһүүлэрин сөҕө кэпсиир. Мин буоллаана 59 сыллаахха онус кылааһы бүтэрбитим. Үлтү ыалдьан хааллым. Туох даҕаны эмиэ ойоҕостоттум да быһыылаан эмиэ хайаатым. Төбөм ыалдьар хайыр. Бүлүү куоратыгар Түҥ төрдө диэн баар, Түҥ өрүс. Ол төрдүгэр олорор эбит. Онно такаайдьытым саас. Сразу киирээппин. Уонна төбөҕүн хаанныаҕым, төбөҥ улаа быһыараханнык сылдьар эбит диэтэ. 13 саастааххар хайыһарга сыыстарбыккын диэтэ. Ол хаанныырыгар кини тугунан туттубута, тымтыгына. Онтуга хатыылаах оҕус курдук, ону дэлби бурдук таһыйар киһи төбөтө. Оччоҕо хаан хаккырыыр курдук. Иппитии буолар. Хайа хоппокко эрээри. Туора киһи өйдөөбөт тылынан ботугуруур. Оччоҕо били тугун хаана кэлэр даҕаны, тохтуур даҕаны. Тыл күүһүнэн. Онтугайа буоллаҕына хахалыы буолбатах. Халыы буолбатах киһи кыайан өйдөөбөт онтукай. Уонна сүнньүбүттэн оборон уурбута. Ып-ыраас уот онтукайа. Көрдөрбүтэ. Уоһунан. Киһиэхэ уу хаар мустар. Ханнык баарар киһиэхэ баар ол. Онтум наһаа мэһэйдиир. Ол иһин тохондуруос баар. Оҕонньор этэр этэ, бу хааннааһын баар дьэ бу киһини сиэн сылдьар. Бу киһи өлүө аҥаара барыта оннук эттэһэ тэмнээхтииччи. Ону ылан кэбистиҥ да киһиҥ буолатын кыыр буолан хаалар. Сөхпүм махтайбы биир случайы ыллахха туох Анаабыр диэн сиртэн биир киһини аҕаллылар. Саҥарбат даҕаны, хамсаабат даҕаны. Ону наһылканнан киллэрэн маннык ороҥҥо төкүнүтэн кэбистилэр. Дьэ, мин ол киһини кытта лично сырай көрсөммүн кэпсэппитим. Анаһан аатахха били инсульт эбит быһыыта хаамай ыарахана. Ону оҕонньор бэйэтэ да этээччи туох баар хаанын чэ тоҕуһуонтан тахса бырыһыанын хаанын уларыттым диэбитэ. Ол киһиҥ туран кэлбитэ, отой үчүгэй буоллум диэбитэ. Кыайбатах ыарыылаах этэ да холобур. Аа, араак ыарыы. Ону ол этээччи бу араак ыарыы эн саҥатыгар киһи эмтиир ыарыыта. Ону буоллаҕына буотун баалатан кэбиһэн ба кэлэллэр. Дьону мин кыайбаппын диэччи. Слава старика Никона такова, что специалисты-медики не считают зазорным направлять к нему своих пациентов. Владеет он и другими приемами народной медицины. Коровьим рогом для кровопускания, массажем. Каждый год в период травостоя уходит он глубоко в тайгу, в места, известные ему одному, собирать лекарственные травы и набираться силы. Хатыҥ лабаатын ол хомуттарын бирээмэ одо хасты даҕаны бугулун отторор идэлээх эбит. Эптэ уонна дьон тунан ол эм оҥорон биэрэр идэлээх. Ону хотох киһи кыайан хомуйбат буоллаҕа дии. Биир тугунан ыалдьар киһи баар этэ. Водянка диэн туохтыыр. Утатар. Түүнү күнү быһа наар уу иһэн таххар. Киһи утуйар кэмигэр утуйбат, хаама сылдьар ол киһини кусахха уот оттор эбит. Дэлби ититэр эбит. Уонна ба ол чоҕун хостуур, күлүн туохтыыр. Уонна ба ол били үргэниллибит лабааны онно тэлгэтэр. Өптө. Оччоҕо били итии туохха сир ититиэр били тугуҥ хэбирдээн дьоҕоргуйан таххар. Эмтиир күнэ буоллаан наһаа чүйти дьэргэлгэн баар буолааччы маннык күн отыгар туох алгыҥҥа оруобуна онно түбэһиннэрэн ол туохтыыр эбит. Ол киһини эмтиир эбит хатыҥ лабаатыгар. Эһэбит тугу да оннук кыайабын эмтиибин дьэ маннык туохтуубун диэн тугу да кэпсээбэт этэ биһиэхэ. Барыта кистэл буолуо баҕар оһаҕаны кинини боболлор этич. Кэлин кинини таһаарбыттара дьубу. Ол хааны барыта бобуу барыта кистэл барыта туохтуур этэ. Оһун биһиэхэ тугу да үчүгдүк кэпсээн маннык хаалларбатах. Ньыыкан кырдьаҕас аттыгар илдьэ сылдьан ииппит сиэнэ Зоя Ивановна Пестрякова. Мин 18 сааспан кэлбитим эһэбэ. Бэйэтэ көрдүүр эбит миигин урук сиэннээхпин диэн билэн. Ото иккилээхпин өлбүтэ ийэм. Аҕам банна уоннахпын өлбүтэ, оны аҕам бэйэтэ иитэ сыртаады бүрүгэ. Улаатамман кэлбит буоламмын киниэхэ хаһан да мөҕүллэн көрүп. Эппит тылым аны чыычаах курдук ытыһыга сылдьыбыт. Бу bunнааны эһэбит сиэтэ олорбут өтөҕө. Эһэбит сиэтэ да. Аһаас эбит. Киһи сүөһү бөҕө һырыттаҕа дии. Элбэх манна биэһонча киһи сылдьар, түөрт киһи. Элбэх киһи эмтэппит. Кэл, кэл, хаддыбыт кэл. Ньыыкан бөһүөлэккэ уһаабат этэ. Дьиэ салгынын тулуйбаппын диирэ. Тэйиччи түҥ үрэҕин тыыннан туораан Логлоор диэн сиргэ барара. Манна дьэ ыраахтан-чугастан сирдьиттэнэн ким сатыы, ким атынан киһи бөҕө кэлэрэ. Сайыҥҥы кумаарга, куйааска эмтэнэ кэлбит дьон үксэ сулумах буолара. Бу дьону барыларын аһатыахха, миэстэ булан олохтуохха, эмтиэххэ диэтэххэ, тоҕус уонтан тахса саастаах оҕонньортон улахан тулууру, сыраны эрэйэрэ. Ол үрдүнэн биир да киһи туора көрүллүбэтэҕэ, хатыылаахтык саҥарыллыбатаҕа. Сайын биир кэмҥэ муҥутаан сүүсчэкэ киһи мустара. Сорох ыарыһахтар сатаан кэлбэккэ дьонунан таҥастарын ыыттаран, ыарыыларын этиттэрэллэрэ, эм ыллаттараллара. Олох бу үөһэ бүлүүгэ кэнники били ол эмтииригэр олох этэргэ дылы боотулуга даже били бурдук маҕаһыынтан бүтэн хаалар диэн олох оччолорго сөп бобор иҥинниир этилэр. Самолетунан таккар дьоннору иҥин таһаарбакка буола сатыыллар этэ. Төһө да бобуулааҕын иһин Ньыыкан эмчиккэ норуот халҕаһалыы анньан кэлэ турара. Уора-көстө үрдүк сололоохтор да кэлэн эмтэнэн бараллара. Кэлин былаас арыы сымнаабыт кэмигэр Ньыыкаҥҥа логлооругар олордоҕуна быраас идэтин ылаары сылдьар устудьуоннар кэлэн хаанныырга үөрэнэ сылдьыбыттаахтар. Киһиттэн төһө хааны ылалларын уонна хайдах тохтотоллорун билбэккэ оҕонньору төттөрү-таары сүүрдэн биэрэллэрэ. Ону бу эһиги туохха үөрэнэҕитий? Маннык кыраны сатаабаккыт. Дьону хайдах эмтээн абырыах дьоҥҥутуй диэн сороҕор оҕонньордоро боотургуу сыһара үһү. Өссө Ньыыкан дьикти айылгытын үөрэтээри Мииринэй куорат биир балыыһатыгар ыҥыра сылдьыбыттара. Палааталары кэрийтэрбиттэр, оҕонньордоро ыарыһахтар диагнозтарын көрөөт, эндэппэккэ этитэлээбитин сөхпүттэр. Ыарыыны көрөн туран, ону точкатын көрөн баран, ыарыытын барытын маннык мунньан баран, кини хаанныыр этэ. Хараҕынан көрөн туохтуур этэ кини. Ону бу оҕом хата миигин батан хаанныһып буолара буолуо диэччи. Ону мин өһөргөнөн туран баран хаалааччыбын. Оһон ол кэнниттэн көрбөх буолан хаалбытым. Кини били хаанныыр өһөргөнөммүн. Зоя Ивановна бэйэтэ эмиэ айылҕалаах киһи. Тыл күүһүн туһанан отунан куртах, оһоҕос, ис ыарыыларын эмтиир диагноз туруорар. Охсонон уу куһаҕанынан туһэбээстээн ыксын барыта хаан ыарыытан аһайбэт. Быар ыарыыта һэ. Ону төһөлөөх биһи дьон ыадьа дьон билбэппит. Быара төһө ыадьа киһи кини. Биллибэт эмискэ сыдьааран эмискэ баайа тахсар эбит. Уонна тымыр ыарыыта элбээбэт. Ол ата хаанын быарын холугу киттийэн тымырдарын ыадьаллар эбит. Кыайан ыраастаммакка. Миэхэ оннук эмчиккин буолаҕын маннык үөрэн диэн эппэтэх просто наада буолуо диэн маннык тааттара курдук этээччи. Ньыыкан ойууну кыыра сылдьарын көрбүт киһи суох. Ол гынан кыырар таҥаһа баара үһү эрэ диэн кэпсииллэр. Өр сылларга хоту олорон тоҥус ойууттарыгар уһуйуллубут буолан Ньыыкан ойууннууругар тоҥустуу тылынан кыырара дэнэр. Кыырарын мин бүгүнү мин көрбүтүм да. Оо, уох хаһан даҕаны кини туохтарын ону биһиэхэ ото көрдөрбөтөх. Оны ойууммун да диэн тылы туттубат этэ кини. Айылгатынан тахсыбыт киһи бэйэтэ туохтуохтаах буоллаҕа. Ойууммун дии кэпсиэ суохтаах Аатырбыт Сергей Зверев Кыыл Уола Ньыыкан ойууҥҥа кутуруксутунан сылдьыбыттааҕа. Бииргэ бэркэ тапсан сырыы бөҕөнү сылдьан, оннооҕор Бодойбоҕо кытта тиийбиттээхтэр. Бэйэтэ даҕаны кэпсиир эбит этэ ол дьэ биирбит ойууннаан биирбит ыллаан дьэ бэркэ маанылатан да сылдьыбыппыт диэн ким Сергей Зверев кэпсээхтиир буолар этэ. Сергей Зверев Кыыл Уола бу 1968 сыллаахха Москваттан кэлэ сылдьар «Экран» диэн айар холбоһук «Утро долгого дня» биэриитигэр ойууннаан кыыран көрдөрбүтэ. Бу иннинэ олох эрдэ Ньыыкан Сергей Звереви мээнэ ойуунумсуйан айаҕа киирэн биэриэн сөп диэбиттээҕэ үһү. Ол Ньыыкан оҕонньор эрдэ ол 15 сүүрбэччэ сыл иннигэр билбитэ, эппитэ. Вот оруобуна ол өлөрүгэр Зверев эппит этэ. Дьэ ол соҕурууттан кэлэннэр Миигин ойууннатан сиэтилэр. Хайдах ойууннаан бүтээппин кытта ыырым күөмэйбинэн киирдэ диэн. Кини ол ойуун буолбатах буолла дии дьиҥинэн. Дьиҥнээх ойуун буолбатах буолла. Никон оҕонньор олоҕо судургу буолбатах этэ. Сэрии кэмигэр 1942 сыллаахха холкуоска киирэригэр туттарбыт биэтин өлөрөн сиэн кэбиспиттэр. Көрдөөһүн дэгдьийии саҕаланар уонна соҕотох уорбаланааччы Ньыыканы тутан илдьэ бараллар. Бастаан Сунтаарга да өссө уһууттаан тураллар. Ону оҕонньор кэпсээччи ол ол суу кэнниттэн тахсан истэхпинэ олохтоохтор буола мустанна хайа оҕонньор туох да эттиҥ доҕор диэн ону Оттон тос гыннарабыт дии диэтилэр дии. Ытарга уурахтар. Ытарга диэн. Дьонтон Бүлүүгэ аҕаланнар дьэ таһааран ыталлар эбит, ытыллааччылар. Ньыыканы ыта таһаарбыттар. Ытар сиргэ аҕаланнар туруорбуттар. Онтон дьэ пириигэбэр диэни ааҕаннар, ааҕан бүтэн истэхтэрин арай маннык көрбүттэрэ Ким да суох. Дьэ сөҕүү-махтайыы буолбут онно түрмэ начальнигынан Сафронеев диэн эдэрчи соҕус киһи үлэлиир этэ. Улахан хабаанньалаах дьэ Сафронеев дуо диэн. Бары дьэ түрмэлэригэр төттөрү дьэ кэлбиттэр түргэнник онтон камерата таһыттан хатааһыннаах күлүүс ыйанан турар, хатанан турар. Ону арыйаннар араан аспыттара киһилэрэ буолар үһү. Сафронеев Никаны ыҥыран ылан баран эппит: «Дьэ туохтааххыный, ханныктааххыный, дьэ көрдөр эрэ туохта эрэ» диэн баран таһаарбыт. Арай доҕоор, дьэ, били остуолга олорор начальникка дьэ маннык икки атаҕар туран баран дьэ эһэ хааман киирбит дьэ. Онно остуолга чугаһаан эрдэҕинэ дьэ ким ол Сафрония милиция начальнига дьэ көрдөспүт. Уонна да өссө тугу эрэ көрдөрдүм диэбитэ оҕонньор. Төһө да оччотооҕу байыаннай кэм сокуона кытаанах буоллар, ытык кырдьаҕастан толло санаан уонна син биир сүгүннээбэтэ буолуо диэн дьыалатын хос көрүүгэ Москваҕа ыыталлар. Онтон эппиэт кэлэн хат сууттаан баран 10 сыл Алдаҥҥа көмүс бириискэтигэр ыыталлар. Босхолунан 1905 сыллаахха биирдэ тахсыбыта. Ол бэйэтэ кэпсээбитим чуоккайын ол киниэхэ олордохпуна элбэх баай дьоннорго кэпсиир этэ. Онно ол Был көтөрдөөххө олорбуппут, онно ол көтөрдөөх дьоннор сымыйанан эппиттэрэ, онно дьыала эриллэммин барбытым диэн кэпсиир этэ бэйэтэ. Сэбиэскэй былаас саҕана ойууннааһыны бобуу кэмигэр хаста даҕаны тутуллан хаайыыга олоро сылдьыбыта. Ол даҕаны буоллар эмтиир ньыматын тохтоппотох. Эрэйгэ-кыһалҕаҕа, оһолго түбэспит дьон көрдөһөрө бэрт буолан, сылдьарын тухары эмтии өрүһүйэ сылдьыбыт. Ньыыкан туох да политикаҕа кыттыһан этэн көрбүтүн истибэтэхтэрэ. Арай биирдэ уопсай кэпсэтиигэ Сталин ханнык ыарыыттан хайдах өлбүтүн истэ олорон, «Ити айылаах улуу киһини хайдах оннук быыһаабатахтарай? Мин оннук ыарыылаахтары төһөлөөх киһини өрүһүйбүтүм буолуой? Итинник ыарыылары кыайабын» диэн соһутан барыларын саҥата суох ыыппыт. Туох диир этэ? Айылҕа наһаа киттийиэҕэ диир. Тугу эппитэ барыта хайдах эрэ кэлэн эрэр курдук. Аһалгын киттийиэҕэ дьон өссө сир анныгар олорорго күһэллиэхтэрэ диэбитэ. Оннук айылҕа айгырыаҕа диир. Уонна иһэр ууга дьон эрэйдэниэҕэ диэн эппитэ. Ол аата уу буорту буолар диэн. Ону мин били биһиги мээнэ истэн кэбиһэр буоллахпыт дии. Оччолорго ама оннук буолуох дуо диэбит курдук. Айылҕа киһи доҕоро, киһи олоҕо диэн этэр этэ. 1980 сыллаахха Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Константин Спиридонович Чиряев Үөһээ Бүлүү улууһун Ороһу нэһилиэгэр норуот педагогикатын музейын тэрийбитэ. Онно Ньыыкан кырдьаҕас тыыннааҕар сөбүлэҥин ылан киниэхэ аналлаах хоһу тэрийбитэ. Сылдьыбыт эрэ бу хоһу быһа ааспат. Музейга Ньыыкан эмтииригэр туттубут маллара, таҥна сылдьыбыт таҥаһа, бултуур сэбэ-сэбиргэлэ, хаартыскалар, ахтыылар харалла сыталлар. Ол дьаҥырыкка бардаҕына бу илдьэ чымыдаан эбит бу. Онно бу ити толору этэ, ол ыныраны уктахпытына. Ону бу билигин итиннэ ити көрдөрөн турар буоламмыт арый бу быһаҕас буолан турар эптэ ити. Манна бу айатын ырбата, быһаҕа, иннэтэ, сүүтүгэ, хомуһа, даже бу кэтэһэ перчатката бакытта бар. Олох натуральнай таҥастары таҥнарын сөбүлүүр этэ дииллэр Никон Алексеевич. Бу холобур сарыы соно турар бу уонна бэргэһэтэ турар бу. Маны кэппитинэн дьэ ол кэргэнин ол симэхтээх акка олордон уонна бу таҥаһын кэтэн ыһыахха киирэр идэлээх эбит. Атыттары билбэппин, бу хоско сыртахпын үрдээҕин чэпчиибин олох. Тоҕо диэтэххэ мин биһиэнэ биһиэхэ олох сыһыаны билигин да үчүгэй быһыылаах диибин. Тоҕо диэтэххэ оттон иһин манна били ол оннук билэр буоллаҕына бу оттон биһи миигин көрдөрөллөр, кэриэстииллэр, дьоҥҥо-сэргэ кэпсииллэр диэн сөп дии саныыбын. Билэр дьоно кинини 90 сааһыгар алта уончалаах киһи курдук тэтиэнэх этэ диэн ахталлар. Бэйэтэ эдэригэр олус кыанар, сытыы сымса эбит. 100 сааһыгар дылы атаҕар тура тэбинэн дьону кытта булка тэҥҥэ сылдьыһара. Бэрт бэтиэхэлээх, кэпсээннээх, иэйиитэ киирдэҕинэ ыллаан, үҥкүүлээн да ылара эбит. Ньыыкан туһунан биир кэпсэлгэ сылдьара кини элбэх ойохтонуута буолар. Уонна кэргэннэнэ сылдьыбыт. Онтон биллэринэн эрэ сүүрбэччэ оҕолоох диэн буолар. Мария онус кэргэн эбит Никон оҕонньор. Тохсус кэргэннэнэ сылдьан мин хайа онус өссө ойохтонобун диэбитэ диэн этахтыыларга суруйан күллэрэллэр. Онтугата кырдьык бу онус кэргэн эбит. Эптэ. Ойохторо куонайдар да. Тоһо куонайдар буолуохтара буолла. Уонна маны урукку дьонноруҥ ол эбэһээтинэ саахсаланан олорботтор ээ. Билигин ити саахсаланыы баар буоллаҕа дии. Урут ол олордулар да олорор буоллахтара дии. Сөптө. Кини олоохатаан олорботохпун элбэх баайа кэргэннэммит, ойохтоммут. Оһун мин чуоккай ол ол кини туа оҕолоро бу оҕолоро диэн этэ кыам суох олор. Никон хиэнэбит тиийдэ кулгаахпынан истэбин уонна маннык диэммин көрөрүкпүн холобур. Аты оҕолордооҕунан оҕолордоох. Оҕонон баран киниэхэ туохтыыр киһи уох уосынан майгынныыр кини мусуонунан сылдьыах көрүҥнээх айылҕаттан талааннаах уох дьиэ баара. Оннуттан дьоҥҥо ол ыарыһах кэлбит дьоннору табаарыстарыгар оттон олох мин өлбүтүм да кэннэ бу мин хытар сирбэр кэллэххитинэ син биир көмөлөһүөҕүм диэн этэр эбит эбит. Аны кини буорга көмүлэһэтэр диэн буолбатах, чэ холобур хахалы эттэххэ олох буорунан баттатыллыбатах булууска сытар киһи курдук сытар диэн ааттыыллар. Ону бэйэтэ тыыннааҕар көрө сылдьан оҥотторбут онтун. Вот оннук. Түүкээн үрэх үрдүгэр миэстэтин булан. Онуттан билигин уҥуоҕар урут өссө аһаҕас ааннаах этэ дииллэр, ону били дьон-сэргэ наһаа тиэстэн киирдэ киир таҕыс да таҕыс буолуохтар эҥин диэн билигин ол аанын игин били буорунан сабан кэбиспиттэр. Били хахалы өйдөбүлүнэн киһи кута отут өйүттэн арахсыбатах курдук буолар да кинини тугуй ити Билээдэ хайдах ини киһи быһааран сөбүйэ? Улахан эмтик туох буоллаа дии. Оҕон хаса үһүскэ сытар дииллэр уох эмчиктэр кинилэр, улахан ойууннар кинилэрэ хаса туохха сытар үһү диэччилэр биэрэллэр үһү. Хомустары дииллэр туруохтары. Ааха. Онтуктаах хас да сылы быһа сытар үһү. Ону аннаммыт киһиэхэ бэйэтэ ол биирэ киэһэ биэрэллэр үһү диэн кэпсээччи. Билбэтим чэ. Помнит Никон и историю своих предков. Роду, к которому он принадлежит, когда-то было предсказано дать миру девять поколений великих шаманов. Себя он считает последним в роду, кто обладает шаманской силой. Бэйэтэ этээччи биһиги бу мин курдук дьылҕалаа дьоннор 100, 150 сыл буолан баран кэлэн ааһыахпытын сөп диир этэ. Санным хайҕастааннан кэтэхпинэн көрүүн.